Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban sehari tu hari 5, 2 hari bulan 5, 2025 begulai enggau aku Desmond Ganai. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Sarawak Sustainability Blueprint 2030 tau ke Plan Pemeruan Rampak Menua Sarawak 2030 dekat dipenyadi Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg kena ujung bulan tu ila. Plannya digagak nyadi ke atur ti nana ke tuju ngau ubah Sarawak nuju ekonomi gaduang. Plan ti baru diputus ke Upis Menteri Kuasa ngau Pemeruan Rampak Menua Sarawak nya nyerangkum 10 teras strategik, 48 strategi ngau 11 plan tindakan kena nyapai kapasiti 10 gigawatt kuasa ti ulih dikena baru ngau 70% campuran kuasa ti ulih dikena baru lebuh datai ba tahun 2030. Sebenarnya Premier Sarawak begulai ngau delegasi ia bisik berandau ngau Raban Sajana serta pakar ba London School of Economics and Political Science LSE. Premier mega bisik nerang ke pasal polisi gadung baru Sarawak ti dekat diperjalaikan dalam lagi yang kaum polisi ubah kuasa Sarawak ZP engau plan tunggak kuing ekonomi hidrogen Sarawak. LSE mega bisik madah ke pasal perambut sida ti dekat numbuh ke kerjasama engau Sarawak bak mayuh bengkas sektor bak nyaga kampung, servis belanja, pelajar serta ubah iklim. Berebak ngonya ramau penemuai ke London nya mega Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari ngau raban delegasi ya bisi bertemu ngau raban Gerempuang Kuasa Hidro Antarabangsa IHA serta Global Renewable Alliance GRA. Premier ngau raban delegasi ya bertemu ngau Kepala Pemesai Eksekutif IHA Ed Rich kena berkongsi ke runian strategi antara Sarawak IHA ngau GRA ngambil ke menua tu uliah nyadi pemungkal ba atur ubah kuasa ba rengat global. Sekedar perkara bukai di Keranau yang kaum peluang baru bak bidang kuasa ti uliah dikena baru ari luar hidroelektrik yang kaum kuasa solar, hidrogen ngau nyimpan kuasa. Kelimpah harinya, perkara bukai dikenang ianya kerjasama bak pengawak ngasir ke hidrogen gadung dengan sumber kuasa ti uliah dikena baru di Sarawak. Berebak ngonya, IHA madah ke sidak benar berjalan ke atur pemodelan campuran kuasa ti pemaduk manah dengan integrasi sumber kuasa ti uliah dikena baru kelebih lagi kuasa solar. Kerjasamanya mungku pengawak ngemansang ke modal kuasa bergulai ngau Malaysia serta Indonesia kena nentuka struktur rega ngau kadar penyerapan kuasa ti uliah dikena baru. Asia Pengelandiak jari ari raban orang ulu dekat digagak nyadi contoh produk ba industri dagang temuai Sarawak. Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Peminang Sarawak, Datuk Snowdan Lawan madah ke nyapai tujunya yang ngemansang ke kelab serta gerempuang ti ukai di kuasa perintah NGO di menua tu nyukuang serta aktif ba pengawak sida. Datuk Snowdan madah ke kelab ngau gerempuang berempu pengawat ti besai ngetan ke warisan ngau budaya. Ia maksud kejakunya bak pengerami makai lemai kraft kreatif orang ulu ke diatur kelab orang ulu induk berwawasan Baram di Miri. Yang harap ke pengeraminya uliah diatur nintian tahun serta merangsang mayu agi raban nebia ngamik bala kena ngetan ke serta ngeremai ke seni ngau budaya orang ulu. Ko ia, Upis Menteri ti dikuasai nang nyukuang semua aktiviti ti dipejalai ke gerempuan main asal ngau budaya ngamik ke perkara nya nak ulus lalu tau ke ditemu rebak sidak ke dudi ila. Raban pengaji ngau pengerja pengawak dipinta berarti ke ubah Ordinan Pengerja Pengawak Sarawak tau ke Sarawak Labour Ordinance SLO ti diterit ke berengkah kemari. Direktur UPS Memayuh Tubuh Pengerja Pengawak Sarawak, Awang Raduan Awang Omar madah ke tu ngambil ke raban pengerja pengawak ngasai ke pengelantang ari atur barunya. Lebuh ti berjaku ngagai RTM Inu UPS Pemayuh Tubuh Pengerja Pengawak JTK Sarawak bak bangunan Sultan Iskandar di Kuching saritu, Awang Raduan madah ke sidak dekat berjalan ke operasi matau ngambil ke aturnya ditiah ke semua orang. Kami JTK Sarawak sangat memandang serius jika berlakunya pelanggaran ke atas Ordinan Buruh Sarawak, terutama sekali yang baru kita pindah inilah. Walau pindaan baru dikuatkuasakan pada 1 Mei, tapi kita telah pun mewar-warkannya lebih awal. Jadi tak ada alasan mengatakan bahawa kami tak tahu pindaan undang-undang telah pun dibuat. Iya madahka enti nyema bisi pengaji tauka pengereja pengawa ti bedau tentu meretika pasal atur nya, sida tau betanya ngagai opis JTK Sarawak. Sekeda ari ubah nyengkaum kemisi 7 hari bebayar ngagai pengereja pengawa lelaki, tambah cuti beranak ngagai 98 hari sereta pengelama jam kereja dalam seminggu ti dikurangka ari 48 ngagai 45 jam. Ordinan Pengereja Pengawa Sarawak diatu mungkur semua orang ke gawa, enda ngira gaji tauka bansa pengawa ti dikereja, nyengkaum raban profesional enggau eksekutif ti sebedau tu enda diserangkung atur nya. Ubah monsun ti berengkah kena 25 hari bulan 3 tu tadi dipelabaka temu dalam bulan 5 tu. Direktor Opis Meteorologi Sarawak, Khairul Najib Ibrahim madahka ubah monsun timur laut ngagai monsun barat dayak tu deka ngujungka gaya hari ti rangkai lalu suah berubah. Lazimnya pada waktu pagi cuaca jangka baik. Okey, manakala sebelah petang kita boleh jangkakan cuaca hujan dan ribut petir. Ha, dan ianya boleh bermula seawal pukul 3 hingga 4 petang sehinggalah kadang-kadang boleh membawa sehingga ke awal malam lah. Iya mansutka jaku nya ngagai pengarang berita RTM di Kuching sehari tu tadi. Ko iya, fenomena nya nang suah nyadi ninting taun lebuh maya ubah musim tang taja pia mensia mayuh dilalau ngambi nyeliahka sebarang pengawa di luar rumah maya lemai hari. Enda beteduh ba baruh pun kayu sereta enda bediri ba endur tanah ke lapang. Iya madah, Sarawak mega deka ngasaika ubah gaya hari tu, kelebih agi ke adap barat, tengah ngau utara. Taja pan gaya hari ti angat deka diasaika sepemanjai musim monsun barat dayak dalam bulan 6 tu ila, dan gaya hari ti kemarau dipelabaka enda nyadi laban iklim tropika ba menua Malaysia, lalu menua tu mega disadang agi nerima ujan sepemanjai taun. Berebak enggau nya, kanan tasik ba menua Sarawak mega dipelabaka deka mengkang likun. Di Kuching, raban bomba udah mujur madamka api ti nganguska stok dalam kilang, perengka paip ngau jaman ba penusah ti nyadi ba Jalai Dayak, Bintawa pagi tadi. Komander Operasi Balai Bomba ngau Penyelamat Sarawak, Nik Muhammad Afiq Nik Roslan madahka raban bomba ti bejalaika operasi madamka api ngena teknik ofensif udah nagang api ari ti nyerarai ngagai endur bukai ba kilang nya. Taja pia, raban bomba napi penanggul madamka api ba dalam bangunan kilang ketegal struktur dinding nya ti bisi merekah. Barang-barang plumbing yang mana memanglah ia mewujud satu hazard yang amat besar terutama kepada sesiapa yang mendekati kawasan inilah. Api mujur dipadamka kira-kira 40 minit udah lepas penusahnya nyadi. Operasi dipasuk 20 iku raban bomba ari Balai Bomba Tabuan Jaya ngau Padungan ti ngulihka ai ngena sebuah lori tangki. Nik Muhammad mansutka penerang pasal perkara nya ngagai pengarang berita ba palan penusahnya ke nyadi. Nadai sebarang orang diripotka bebadi lalu penusahnya nyadi benung dipansik. Agensi Penerit Adat Maritim Malaysia APMM Zon Maritim Miri udah ngetanka sebuah bot tuna ketegal ti nadai ngembuan sebarang dokumen ke sah ba kandang Tasik Tanjung Baram kemari. Direktor Zon Maritim Miri, Kapten Maritim Muhammad Khairul Anwar Saad madah ba sebengkah penerang media madahka raban penginau maritim Malaysia ngetanka bot nya urung pukul 12.30 minit hari rambau operasi Permai 1 2019 enggau operasi Tiris 3.0. Bot tunda nya ditanka kira-kira 4.0 batu nautika ari barat laut Tanjung Baram begulai ngau tiga iku kru nyengkaum jaragan. Dua iku ari kru iya nya peranak menua lalu siku agi peranak Indonesia berumur antara 39 ngagai 53 taun. Bot nya dibai ngagai palan ngetanka vessel Mirin ngambika dipansik. Kes ditasat ngena Ordinan Perkapalan Saudagar MSO 1952 laban ti nadai ngembuan sebarang dokumen sah sereta Akta Imigresen 1959 63 laban nyalah guna dokumen sosial sereta nadai permit kerja ke sah. Siko lelaki ke udah tuai umur diripot ke lenyau ba kandang kebunnya di Long Luyang, Tinja Baram Marudi, Sarawak. Patrick Sapek Garang, 64 tahun, dipadahkan nak pulai ke rumah kenyau hari lemai hari 2, 29 hari bulan 5 tu tadi. Penerang ari Palan Gerakan Operasi, PGO Upis Bomba Ngau Penyelamat Malaysia Sarawak madah ke Balai Bomba Ngau Penyelamat BBP Lopeng nerima riput ari Balai Polis Long Lama pasal pengenyau ia urung pukul 5 lemai. Sida sebilik serta orang ke diau ba genturungnya udah nguji begiga kena hari 3 tang nak mujur tetemu ke ia. Palan Gerakan Operasi Sarawak udah nyak ngatur operasi ngigat Nur Nyelamat SAR ti dipasuak Raban Bomba ari BBP Lopeng. Raban Bomba udah nyak terus ngesah ngagai Nur Penusah ke nyadi ke jauh 179 km ari BBP Lopeng. Operasi SAR terus diatur bak kebun yang ti diriput ke lenyau bak radius penyauh kira sekilometer serta pasuak Raban Polis ngau orang ke genturung peniaunya. Tajak pihak nyentuk ngagai pukul 3.30 minit lemai yang lalu apin ditemu ngujuang ke operasi di Ketu ketiga hari ti nak mana operasi ngigat ia lenyau ditampung baru sehari itu. Pejalai baru ti keempat bas dot mai Kuching udah belabuh kena hari 3 tu tadi. Upil Lisen Perengka Pengangkut Dagang LPKP Sarawak bak sebengkah penerang madah ke jalai baru ti dekat di tengah bas dot mai Kuching ianya Q03M ari Saujana ke King Center. Sehabisnya mungkur 4 buah bas baru ti mesra orang timpang peniau OKU bak penyawah 33 km ngau 39 itik nuang ngetu. Basnya dekat bekerja melabuh hari pukul 5 pagi nyentuk ngagai pukul 10 malam kena hari 1 ngagai hari 5 lalu penyawah pejalai ia nyak sejam sekali serta 30 minit sekali lalu lebuah maya break hour. Kena ujung minggu, basnya dekat berjalai ke Belabuh hari pukul 6 pagi nyentuk ngagai pukul 11 malam serta 6 pagi ngagai 10 malam maya hari minggu. Rega tambang ianya 90 sen ngagai RM2.40 sen nitiah ke penyawah pejalai. Tambang boleh dibayar ngena kad debit, kad kredit, e-dompet tau ke duit cash. Ba orang ke timpang peniau, orang tuai, ni biak sekolah serta sidak ti benua belajar ba palan pelajar tinggi, sidak diperansa minta kad konsensi bas.my ngamik ke sidak oleh nepan basnya ngau nak berbayar. Bas.my ianya inisiatif ari perintah besar kena ngangkat ke pemanas servis bas di serata Malaysia. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban ke lemai tu, ari sungai ke Tasik, Palestin dekat Amerika. Kau tu aku Desmond Ganai madah diri mupuk dulu.